kehum pu ason, penap ke adap arloso hum nangji mo. Penang an adim theklonglo. Arloso kehum adim do-o. Nelitum kedam adim theklonglo. Lasi non ke asap arloso atum ta develop chetlo ma pusi neli mathalo. Bang ke aning kithi si kejun. Pinso atum ke aning arong si kejun. Bang ke aning kithi si kejun. Batai sivet kejun. Arloso atum flat titi. Amat pinso atum jun hai heda. Seta hala ajirpo atum chere thu. A-girlfriend aphan pajut chip chip ko kechopatai pu amat a-girlfriend abang abisi ingri pik ma varlap. Ingthur pon ta me pon ta ingno aja ta ingno ma var kangtang. Ake kehum nang ke zonal committee pen reception committee atum. Jo lason ta penang an adim tumi tumi dik do. Lake kadokave chini aseng atum choi kachini. Lasi dak kai ta ketok do. Jutang henlo khei arje. Jutang le avete khei rengre pu amat. Uve kimi atum ke jutang pu apot hor lo ko putin ko. Hor aphan kali. Hor le junlo pulo tangte arje mesen. Hor le junje pulote dhenglo putin ko. Kali. Niphar ke mesen he. Lasi singjam palongleji aphan ke la sap sap nai tamo. Lasi neli puverlo, itum ke Karbi akhei atum ke ajat a-program ta aning angsam pen chesik det. Ningve program do pa kachesik dopik ke. An a-festival ke ong, oi, hala, center le lang ta me mati lang de, ahem pen te bong chok ya. Center atum nangkelangdunji dak, dak atum kelangdunji ha, langdunji pi. Ha langdunji pi so kelangdunji Baithalangso. Baithalangso so kelangdunji dak, jo lapu jo. Tamane, ajak chini ke polo. Lasi ajak keding lok si karni. Seta penang ke asapso arve kerap ta dolo. Arve atum kerap dolo. Aning je dok phan pama het neli thanlo. Penang ke raplo. Jasemet ke la motorcycle atum aphan. Motorcycle atum aphan ke la arve abang penang raplo. Lasi, laso ateng pulo tangte, moning ke risomar kurang kom chek ko. Anu ma? So ateng pulo moning ke risomar kurang kom chek ji. Accha, arve kejang ke dak det kali ho tovar ta jang. Kopi apotsi dak along bak tovar ong nang ma pusi neli kematha. Tovar lo kevang, laso dak kevang, hopta hini sose. Penang risomar ke chingki nong aning rong ong, chingki nong aning rong ong. Festival nang ni pu kachingki nok ke joton atum ta penang lo. Mo neli ingki kangla. Bang kevang, bang kevang te pusi kecheserai nai, halatum ke kali. Puho. Ko an bang kevang, an se puji ko lo. Bang kevang ke la pinai ma jero. Pusi kecheserai nai kali. Pulo si ke ko lo. Lalu penang risomar atum dak vang le. La kechingki na josi ko. Komat ingpha kosonsi uprang lo. Adi kaman la do dak. Lasi risomar atum aphan kamathasi non puta laso dak tovar pathethe. Lake uve kimi atum aphan kamathalo. Kalima. Lasi uve kimi atum aphan kamathasi, la tovar abang ke pathethedetlo. Seta lalo, kadokave atum ta, ilitum ke pamohet pen neli kipu abang ke, akaprek matha nangne, jutang helo khei arje, jutang le ave te khei rengre pu abang ke, itum jutang binong abang si matha Akaprek abang mathathedet nangji. Lalo. Non nelitum ajat punoi la Zonal Festival along pen aso asu chanjai atum ta penang dolo. Kalima. Doma ave. Dolo. Lalo. Neli pen le ansose pachana. Ansose pachana. Riso ejang ko-an ba kechan, jutang ke la-an kechanpo. Kalima. Ko-an ba riso ejang kechan, la-an jutang kechanji. Lasi riso ejang pachana, la-ansose jutang pachana. Lasi kadokave aphan la, lasi pen ning jimi nangji abang lalo, ilitum ove kimi atum abangsi, lasi pen matha nangpo. Ilitum ove kimi abangsi, akaprek atovar keponlo pulo tangte lake upai avelo nangdun toipo. Non penang ove kimi atum la tovar kechingki along dolap, dondon atum te komatlo jo. Akechingki along dolaplo lasi. Moning beke akechingki along pen nangsan thang nangkodak. Lalo. Nangtum kadokave atum asa choro palo, neli phi dolang, ko alomso phi neli vangpo. Kardom!